Gall tywydd gwael wneud yr Hydref yn amser heriol i'r diwydiant rheilffyrdd. Mae Trafnidiaeth Cymru a Network Rail yn gweithio'n agos i sicrhau bod gwasanaethau rheilffordd ein cwsmeriaid yn cael eu tarfu cyn lleied a phosibl yn ystod yr adeg hon o'r flwyddyn. Y llynedd, buddsoddodd Trafnidiaeth Cymru mewn system amddiffyn sleidiau olwyn i lawer o drenau. O ganlyniad, gwelsom ostyngiad o 57% mewn difrod i drenau, traciau ac aflonyddwch ar wasanaethau. Eleni, mae Trafnidiaeth Cymru a Network Rail yn parhau i weithio ar y cyd, gan fuddsoddi mewn technoleg arloesol newydd i leihau y nifer o darfiadau ar wasanaethau rheilffyrdd. Rydym yn datblygu technoleg plasma newydd sbon i drin y rheilffordd sydd yn eco-gyfeillgar a fydd yn sicrhau traciau glân a diogel. Rydym hefyd yn defnyddio systemau camerâu newydd o'r enw AIVR sydd wedi ei gosod ar ein trenau. Bydd y system yn sganio'n llwybrau ac yn nodi'n awtomatig unrhyw ardaloedd o lystyfiant peryglus ar ochr y trac. Bydd hyn yn ein galluogi ni i fedru trin y rhannau sydd wedi eu heffeithio mewn ffordd diogel. Rydym wedi adeiladu stoc o olwynion sbar ychwanegol ar gyfer ein trenau. Mae ein timau ymateb cyflym yn gweithio'n gyson i gadw ein traciau'n glir ac yn ddiogel, i sicrhau cyn lleied o aflonyddwch a phosibl i'n gwasanaethau rheilffordd yn ystod tymor yr Hydref.